ta chaîne éducative قناتك التعليمية cours et soutien mathématiques. Bonjour mes chers élèves, mes chers téléspectateurs. Notre cours d'aujourd'hui, c'est la lecture de la semaine 5, Mon voyage à Marrakech. Mon voyage à Marrakech. Très bien, on lit directement le texte. Mon voyage à Marrakech. Nous avons visité Marrakech lors de notre tour du sud marocain. Le matin, nous avons commencé la visite de cette ville en nous rendant au jardin de la Ménara, situé à proximité du centre-ville. Nous avons ensuite pris le taxi en direction de la mosquée Koutoubia. En sortant des souks de Marrakech, nous sommes arrivés sur la place de Jem el-Fna. Cet endroit populaire abrite de nombreux marchands et commerçants. Globalement, je garde de bons souvenirs de mon voyage à Marrakech. C'est une ville surprenante à l'architecture merveilleuse. Je répète ma lecture. Mon voyage à Marrakech. Nous avons visité Marrakech lors de notre tour du sud marocain. Le matin, nous avons commencé la visite de cette ville en nous rendant au jardin de la Ménara, situé à proximité du centre-ville. Nous avons ensuite pris le taxi en direction de la mosquée Koutoubia. En sortant des souks de Marrakech, nous sommes arrivés sur la place Jem el-Fna. Cet endroit populaire abrite de nombreux marchands et commerçants. Globalement, je garde de bons souvenirs de mon voyage à Marrakech. C'est une ville surprenante à l'architecture merveilleuse. Je m'explique pour le texte. إذن, nous avons visité Marrakech, زرنا Marrakech lors de notre tour du sud marocain. فاش كنزورو الجنوب المغربي. نعم. Le matin, في الصباح, nous avons commencé la visite de cette ville en nous rendant au jardin de la Ménara. إذن في الصباح بدينا لا فيزيت ديالنا لهاد المدينة. بدينا بالجردان جاردان دو لا مينارا. علاش سماو جردان؟ لانها دايره باشجار الزيتون واشجار عاديه والنخيل. هانتوما كيف ما كتشوفوا ها او جاردان دو لا مينارا. مشينا بدينا بحديقه المناره. سيتوي à proximité du centre-ville. هي قريبه جدا لمركز المدينه. Nous avons ensuite pris le taxi en direction de la mosquée Koutoubia. من بعد مشينا للكوتوبيه. اذا المناره راها قرب الكوتوبيه. en sortant des souks. هنا عطاونا دي 3 بوانتيي. علاش؟ لاننا درنا شي حاجه قبل عاد مشينا en sortant. مني خرجنا من هذاك السوق ديال مراكش. نو سومز اريفي. كاين واحد السوق تما، عرفتوا السوق ديال السمارين وهذا بقرب جامع الفنا. يعني الا كنتي نتا في الكوتوبيه كتلقى راسك في جامع الفنا، كتلقى راسك في السوق ديال السمارين. يعني هادو كلهم قراب لبعضياتهم. نو سومز اريفي سور لا بلاص جامع الفنا. كي خرجنا من لي سوق لقينا راسنا في جامع الفنا. سيت اندروا بوبولار ابريت دو نومبرو مارشون اي كوميرسون. كيف ما كتعرفوا اللي ديجا زار المدينه غاد كتلقاو بزاف ديال لي مارشون ديال التجار ديال شنو هما هاد لي مارشون هادو؟
لي كوميرسون كاين دوك لي مارشون دوك اللي كيبيعوا داكشي ديال تقليدي، كل ما هو تقليدي مغربي زائد لي كوميرسون هما دوك اللي كيبيعوا البوش العصير، كيبيعوا لي جوي، كيبيعوا بزاف ديال الامور تما في جامع الفنا غلوبالمون. اذا عامه جو غارد دو بون سوفونير دو مون فواياج، انا عندي بزاف ديال كنحتفظ بزاف ديال لي سوفونير زوينين في بالي على مراكش. سي اون فيل سوربرونونت اللي كتفاجئنا دائما، هي كتعطيك واحد لامبرسيون ديال المفاجاه، يعني كتعجبك، كتيرك مراكش. لاركتيكتور ميرفيوز، فيها واحد لاركتيكتور، فيها واحد الهندسه معماريه اللي جميله جدا. Très bien, maintenant on passe à je réponds aux questions. La question 1. Quels sont les lieux représentés par les photos? Quels sont les lieux représentés par les photos? شنو هما هاد les lieux هادو؟ Très bien. هاد les lieux représentés sont la Menara ou le jardin de la Menara. Donc la Menara, la Koutoubia et Jama el-Fna. La Menara, la Koutoubia, Jama el-Fna. Dans quelle ville se trouve-t-il؟ في أي مدينة كيتواجدوا هاد les illustrations لهاد الأماكن هادو؟ Il se trouve dans la ville de Marrakech. Il se trouve dans la ville de Marrakech. هاد الأماكن هادو كيتواجدوا في مدينة مراكش بطبيعة الحال. D'après le texte, non, la question 2. Quels sont les sites touristiques cités dans le texte؟ شنو هما الأماكن السياحية اللي ذكرات في النص؟ Les sites touristiques cités sont la Menara, la Koutoubia, les souks et la place Jama el-Fna. Les sites touristiques cités sont la Menara, la Koutoubia, les souks et la place Jama el-Fna. Très bien. On passe à la question 3. D'après le texte, comment est l'architecture de Marrakech? اشنا كيفاش دايره الهندسه المعماريه في مراكش؟ Très bien. L'architecture de Marrakech est merveilleuse. L'architecture de Marrakech est merveilleuse. Quel est le type de ce texte? Quel est le type de ce texte? Donc le type, il est descriptif. Donc le type, il est descriptif. وصفي كنوصفو في الاماكن توجور فاش كيكون عندنا لي زادجيكتيف وكيكون عندنا لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف وكيكون عندنا كنوصفو المدينه ولا هذا كيكون نص وصفي ديسكريبتيف. هي وصفي سمحوا لي. On passe à je dis bien le texte ou je bien dis le texte. On lit la question 1, 2 et 3. Nous avons visité Marrakech lors de notre tour du sud marocain. Bien, lis bien les mots. Proximité, architecture, globalement, merveilleuse. Lis bien la phrase. Globalement, je garde de bons souvenirs de mon voyage à Marrakech. Merci bien pour votre attention. J'espère bien que vous avez bien compris le texte. Toujours, n'oubliez pas de mettre un abonné, un j'aime et à bientôt.